Þú þarft einhverju sem getur bjargað þér. Þetta getur skárað sjálfur. Ég er alltaf að reyna. Ertu búin að fá okkur skrítin mál í kvöld? Skrítin mál? Hvað er eitthvað var í þetta? Kannski hætti að nota þetta sem skot? Langar heldur ekki að tala við þig. Svo er Óskar ástöngin af dýralækninu sínum. Nú? Og ég er ekki ástöngin af dýralækni. En ætla við hittist ekki fljótlega þegar Otto kemur í röntgen? Já, það var ekkert laust fyrir í haust, þannig að það er nú eitthvað í það. Ef við getum komið inn einhvert kvöldi eftir lokun, þá geti ég gert þetta. Engar ágjör, það verður alltaf leið með hann allir haust, sko. Við þetta, hún fóna á stúröknum fötunum fyrir fram með því og þú sagði bara nei, takk. Þú erum í fötunum, já, ég misti það því. Þú ert glataður. Nú eru þið ríkur rassar mín. Ríkur og rassir! Já! Það virkar ekki, það eru ekki bara útrunar eða. Það er ekki afmæli. Ég er búið að taka að þér fót og gelda þig að hann býður henni út. Ég er búið að gelda. Otto. Herri, sorry. Á! Á!